מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ו' עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די גמרא אז ס'איז דא צוויי פסוקים וואס רעדן לגבי ענין חמץ. האבן מיר געהאט איין פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, א מענטש טאר נישט האבן חמץ ביי זיך אין שטוב איבער גאנץ יום טוב. שפעטער האבן מיר געהאט נאך א פסוק, וואס אין די צווייטע פסוק שטייט ולא יראה לך שאור בכל גבולך. האט די גמרא געפרעגט לכאורה בכל גבולך איז פשט אין דעם ליגט דאך אויך דיין הויז, און במילא פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם? האט די גמרא געזאגט אז יעדער פסוק קען משלים זיין דעם אנדערן, יעצט וויבאלד אין ביידע פסוקים שטייען שאור, האב איך דא א גזירה שווה שאור שאור, און איך נעם אריבער דינים פון איין פסוק אריבער צום צווייטן. און די גמרא איז מסביר אזוי, וואלט אין די תורה נאר געשטאנען ולא יראה לך שאור בכל גבולך, וואלט איך פארשטאנען צוויי זאכן, ערשטנס שטייט לך, פשט ולא יראה לך, וואלט איך פארשטאנען, דווקא דיין אייגענע חמץ קען איך נישט האלטן, אבער חמץ וואס באלאנגט צו אחרים, דאס מעג איך האלטן, און חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, דאס מעג איך אויך האלטן, ווייל אין די תורה שטייט נאר ולא יראה לך. און ממילא זאגט די גמרא, שטייט אין פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, זאלסטו וויסן לא ימצא, טארסט בכלל נישט טרעפן, און ממילא נישט נאר אז דיין אייגענע חמץ מעג איך נישט האלטן, נאר אפילו דו נעמסט דיין אייגענע חמץ און דו גייסט עס באהאלטן, פשט איז עס איז לא יראה לך, איך קען עס נישט זען ווייל עס איז געווארן באהאלטן, איז דאס נישט קיין היתר, און ממילא יטמין אז דו גייסט באהאלטן א חמץ העלפט עס נישט, איז נאך אלץ דא א איסור. נאך א זאך שטייט, וויבאלד שטייט לא ימצא, לערן איך ארויס פון דעם אז אפילו נכרי שלא כיבשתו, א נכרי וואס בעצם האט נישט קיין שייכות מיט דיך, אז ער ברענגט דיך דיין חמץ, טארסטו עס נישט נעמען, און די גמרא זאגט מיט דעם וואס שטייט לא ימצא בבתיכם לערן איך ארויס אפילו נכרי שכיבשתו, הייסט נישט קיין חילוק וועלכע גוי עס איז, צו עס איז יא האסט א שייכות מיט אים האסט נישט קיין שייכות מיט אים, זיין חמץ מעג נישט ליגן ביי דיך. אבער לכאורה דאס וואלט איך נאר פארשטאנען בבתיכם, ווילאנג ס'ליגט ביי מיך אין שטוב קען איך נישט באהאלטן מיין חמץ, איך קען נישט נעמען חמץ פון א גוי, אבער וואס איז אז איך לייג די חמץ אויף א צווייטע פלאץ, איך לייג עס ערגעץ ווייט אוועק, איך האב עפעס א בור, שיחין, מערות, איך לייג עס דארטן אריין, אפשר וואלט געווען א צד צו זאגן, איך מעג יא באהאלטן מיין חמץ, איך מעג לייגן דעם גוי'ס חמץ דארטן. אויף דעם שטייט אז וואס ולא יראה לך שאור בכל גבולך, אז די אלע דינים פונעם פריערדיגן פסוק איז אלעס אויכעט בכל גבולך. איז לכאורה אבער מען קוקט אן די צוויי פסוקים איז דא דא א סתירה, ווייל פון איינעם פסוק שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, פשט איז אז איך קען גארנישט האבן, נישט מיינס, איך קען נישט מיינס באהאלטן, איך קען גארנישט נעמען פונעם גוי, אויפן אנדערע זייט האט מען געזאגט ולא יראה לך, דווקא דיין חמץ מעג איך נישט האבן, אבער טאמער ס'איז אחרים, טאמער ס'איז הקדש מעג איך עס יא האבן, איז פארשטיי איך נישט, יענעמס מעג איך יא האבן, אדער מעג איך יענעמס נישט האבן, וואס טוט זיך דא? האט די גמרא געזאגט ניין ס'איז דא א חילוק, כאן באחריות, כאן שלא באחריות, ווען די פסוק זאגט מיר שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, רעדט זיך עס דארטן מיט אחריות, אז די גוי קומט צו מיר און זאגט מיר נעם מיין חמץ, אבער דו זאלסט נעמען אחריות אויף דעם, אז דו ביסט אחראי אויף דעם חמץ און דו דארפסט מאכן זיכער איך באקום עס צוריק נאך יום טוב, אויף אזא זאך איז געווארן געזאגט אז ניין, טארסט נישט, לא ימצא, דו טארסט נישט האבן אזא חמץ, נישט קיין חילוק צו לא כיבשתו, אדער לא ימצא בבתיכם, אפילו נכרי שכיבשתו, דו טארסט נישט האבן אזא חמץ ביי דיך אין שטוב. ווען די תורה זאגט מיר ולא יראה לך אז אחרים מעג איך יא האבן, דאס רעדט זיך אין א צווייטע פאל, דאס רעדט זיך אן אחריות, אז ער וויל פשוט נוצן מיין פלאץ און אריינלייגן זיין חמץ דארטן, אויף דעם איז געזאגט געווארן אחרים אדער גבוה ווילאנג ס'איז אן אחריות, אזא חמץ מעג איך יא האבן ביי מיך אין שטוב, ממילא די גמרא מאכט א חילוק, ווען ס'איז מיט אחריות איז עס אסור, טאמער ס'איז אן אחריות דעמאלס איז עס מותר. מיר זענען אנהייבן די לעצטע דריי שורות דף ה' עמוד ב', איז זאגט די גמרא, הניחא למאן דאמר דבר הגורם לממון כממון דמי, הייסט ס'איז דא א מחלוקת צווישן ר' שמעון מיט תנא קמא צו דבר הגורם לממון איז כממון דמי אדער נישט, וואס הייסט, וואס רעדט מען דארטן, איז אזוי, א מענטש האט מקבל געווען אויף זיך הרי עלי עולה, ער זאגט איך גיי ברענגען א קרבן עולה, איז יעצט מארגן גייט ער, גייט אריין זיין שטאל, נעמט א שעפעלע און זאגט דאס וועט זיין מיין קרבן עולה, און ממילא די שעפעלע איז יעצט בעצם הקדש, ס'באלאנגט צו הקדש ווייל איך האב באשטימט אז דאס זאל זיין פאר מיין קרבן עולה. איז יעצט געקומען א גנב, ער האט גע'גנב'עט די בהמה. איז די הלכה איז אז טאמער טבח ומכר דארף ער צאלן כפל, איז די שאלה איז יעצט האט די גנב א חיוב כפל אדער האט ער נישט קיין חיוב כפל, וואס די שאלה? די שאלה איז אזוי, זאג איך אז די בהמה באלאנגט צו הקדש, און לגבי הקדש נישט דא קיין חיוב כפל, ווייל אין די תורה שטייט ישלם שניים לרעהו, דווקא ווען ס'איז לרעהו אז דו האסט גע'גנב'עט פון יענעם, דעמאלטס ביסטו חייב כפל, אבער לכאורה טאמער האסטו גע'גנב'עט פון הקדש, אויב אזוי איז נישטא קיין חיוב כפל, און ממילא דארף די גנב נאר צוריקגעבן די בהמה אבער מער נישט. אבער טאמער זאג איך אז וואס? אז איך האב בעצם א טובת הנאה אין די בהמה, ווייל ווילאנג די בהמה איז דא דארף איך נישט צושטעלן א צווייטע בהמה, איז פשט איז אז בעצם איך האב א הנאה דא, איך זאג ס'איז דבר הגורם לממון, די בהמה איז פאר מיך א דבר הגורם לממון, ווייל ווען נישט פאר די בהמה מוז איך גיין צושטעלן א נייע. אויב אזוי זאג איך, טאמער זאג איך ס'איז גורם לממון, פשט איז האב איך א חלק אין די בהמה. אויב אזוי קומט אויס ווען דער גנב האט ער גע'גנב'עט, האט ער נישט גע'גנב'עט פון הקדש, ער האט גע'גנב'עט פון מיך, ווייל איך האב א סטעיק אין דעם, איך האב א חלק אין דעם, און ממילא, דעמאלס קומט אויס מוז ער צאלען צו מיך די כפל. איז ממילא ר' שמעון געהאלטן דבר הגורם לממון איז כממון דמי. יעצט וואס האט עס מיט אונז? איז זייער פשוט. טאמער זאג איך דער גוי האט מיר געגעבן דעם חמץ מיט אחריות, פשט איז אז איך מוז צושטעלן דעם גוי א נייע חמץ, לאמיר זאגן א ברויט, טאמער ס'וועט ווערן גע'גנב'עט. איז טאמער זאג איך דבר הגורם לממון כממון דמי, איז פשט איז איך האב הנאה אז דער שטיקל ברויט איז דא, און ממילא אז איך האב גענומען אחריות, פשט איז מארגן מוז איך אים צושטעלן א נייע, איז ווילאנג איך האב דעם ברויט, האב איך א חלק אין דעם ברויט, און ממילא זאגט די גמרא, פארשטיי איך זייער גוט, פארוואס זאגט מיר די תורה לא ימצא, זאלסטו וויסן, דו האסט א חלק אין דעם, ס'איז דבר הגורם לממון כממון דמי, פשט איז דו האסט א חלק אין דעם ברויט, אויב אזוי לא ימצא בבתיכם, קענסט נישט האבן אזא חמץ ביי דיך אין שטוב. אלא למאן דאמר לאו כממון דמי, נאר לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז לאו כממון דמי, איז פשט איז איך האב גארנישט אין דעם, ס'האט גארנישט מיט מיך, אין הכי נמי איך האב אחריות, אבער בעצם האט עס גארנישט מיט מיך. אויב אזוי מאי איכא למימר, פארוואס טאמער איך האב גענומען אחריות איז עס אסור? וואס האט דאס מיט מיך? איך האב נישט קיין שום שייכות נישט צו דעם. זאגט די גמרא ניין, שאני הכא דא איז אנדערש, דאמר לא ימצא, די תורה זאגט מיר קלאר לא ימצא, ביי דיך אינדערהיים טאר נישט ווערן געטראפן קיין חמץ, און ממילא היות דו האסט גענומען אחריות אויף דעם, פשט איז, מוזט דו עס ריפלעיסן, טאמער איינער גנב'עט דאס, האסט דו יא עפעס א שייכות מיט דעם, ממילא וויבאלד דו האסט עפעס א שייכות מיט דעם, פאלט עס אריין אין לא ימצא, און ממילא ביי דיך אינדערהיים טאר גארנישט זיין, מען טאר נישט טרעפן קיין חמץ, ממילא היות דו האסט דאך א שטיקל שייכות מיט דעם, אפילו עס איז לאו כממון דמי, אבער עפעס א שייכות האסט דאך יא וויבאלד מארגן דארפסטו גיין צושטעלן א נייע אויב ס'וועט ווערן גע'גנב'עט, און ממילא וועגן דעם זאגט מיר די תורה אויכעט, לא ימצא, האסט גענומען אחריות, איז אסור צו האבן אזא שטיקל ברויט ביי דיך אין שטוב. זאגט די גמרא, איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס האבן געלערנט פארקערט, אז הניחא למאן דאמר דבר הגורם לממון לאו כממון דמי. זייער גוט לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן דבר הגורם לממון הייסט נישט אזוי ווי געלט, פשט איז אז איך האב בעצם גארנישט אין די בהמה, אויב אזוי היינו דאיצטריך לא ימצא, פארשטיי איך זייער גוט, מוז די תורה מיר קומען מחדש זיין און זאגן רבי איד, אין הכי נמי עס איז לאו כממון דמי, וואלסטו געקענט מיינען איך מעג האבן אזא שטיקל ברויט ביי מיך אין שטוב, ס'איז דאך למעשה נישט מיינס, איך האב גענומען אחריות, אבער ס'איז לאו כממון דמי, און ממילא פארשטיי איך זייער גוט זאגט די תורה ניין, לא ימצא, טארסט נישט האבן אזא ברויט. אלא למאן דאמר כממון דמי, נאר לפי די מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז כממון דמי, פשט איז דאך אז איך האב א חלק אין דעם ברויט, איך האב דאך הנאה אז די ברויט איז דא, ווייל טאמער נישט די ברויט איז דא מוז איך גיין נעמען פאר מיין אייגענע געלט און קויפן א נייע ברויט, אויב אזוי לא ימצא למה לי, פארוואס מוז מיר די תורה זאגן אזא ברויט איז אסור? אוודאי איז עס אסור, ס'איז פשוט אז ס'איז אסור, איך האב דאך א מורא'דיגע הנאה דערפון, איך האב הנאה אז די ברויט איז דא, וויבאלד איך מוז נישט צושטעלן א נייע פאר מיין אייגענע געלט, און ממילא פארוואס מוז די תורה מיר קומען זאגן לא ימצא, טארסט נישט ארייננעמען אזא ברויט? זאגט די גמרא איצטריך איך דארף עס יא האבן, ווייל סלקא דעתך אמינא, הואיל וכי איתיה הדר בעיניה לאו ברשותיה קאי, כ'וואלט קען מיינען, אין הכי נמי אז איך האב הנאה אז ס'ליגט דא ווייל איך מוז נישט נעמען א צווייטן, אבער למעשה די סעקאנד ווי איך שטיי יעצט, די ברויט איז דאך דא, אויב אזוי קוק איך עס אן, דאס איז דעם גוי'ס ברויט, און ממילא, אין הכי נמי אינדירעקט האב איך הנאה אז ס'איז דא, אבער די מציאות איז, די ברויט באלאנגט צו וועם? צום גוי, און ממילא פשט איז, זיין ברויט ליגט דא, איך האב נישט קיין שום שייכות נישט אין דעם ברויט אליינס, אויב אזוי וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן, אפשר מעג איך יא האבן אזא חמץ ביי מיך אין שטוב, קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין, לא ימצא, ס'טאר בכלל נישט ווערן געטראפן ביי דיך אין שטוב, ממילא אפילו אויף אזא צד וואלסטו געקענט מיינען אפשר מעג איך יא, קא משמע לן לא ימצא, נישט קיין חילוק, די מינוט וואס דו האסט גענומען אחריות, טארסט נישט ארייננעמען א גוי'שע ברויט ביי דיך אין שטוב. פרעגט די גמרא, בעו מיניה מרבא, האט מען געפרעגט פון רבא אז מען רעדט שוין דא פון די גוי'ס געלט, רעדט מען דא נאך א שאלה, בהמת אהנונה, א בהמה וואס א חלק פון דעם באלאנגט צו טעקס, איז די הלכה איז חייבת בבכורה או אין חייבת בבכורה, איז דא א חיוב בכורה אויף דעם אדער ניין, אפשר נישט דא קיין חיוב, הייסט וואס די שאלה, ווייל אין די תורה שטייט לי כל בכור בישראל, די בכורה איז נאר ווען ס'איז בישראל, ווילאנג ס'באלאנגט צו א איד, אבער די מינוט וואס ס'דא א גוי וואס ער האט אויך א שייכות מיט דעם, ס'איז דא א גוי'שע שותף דא, אויב אזוי איז נישט דא קיין חיוב צו געבן בכורה. איז ממילא די שאלה איז דא, הייסט טעקס אזוי ווי די גוי האט א שייכות דא, ממילא ביסטו פטור, אדער זאג איך ניין, דאס הייסט נישט אזוי ווי דו האסט א שייכות, אין הכי נמי דארפסט צאלן דיין טעקס, אבער א שותפות איז עס נישט, און די בהמה בלייבט נאכאלץ א בהמה פון א איד. זאגט די גמרא אזוי. כל היכא דמצי מסלק ליה בזוזי לא קא מיבעיא לן. ווילאנג דו קענסט פארשיקן דעם גוי איז אוודאי לא קא מיבעיא לן דחייבת, דאס איז קלאר אז ס'איז חייב בבכורה, פארוואס? ווייל דו קענסט אים נאר געבן געלט, איז פשט איז נישט ער האט א שייכות אין דער בהמה, ער האט נישט קיין חלק אין דער בהמה, נאר וואס, דארפסט צאלן דיין טעקס און ממילא פארשיקסט אים, דו געבסט אים דאך נישט קיין חלק פון דיין בהמה. נאר וואס, כי קא מיבעיא לן, ווען איז געווען די שאלה, דאס איז היכא דלא מצי מסלק ליה בזוזי, אז איך קען אים נישט פארשיקן מיט געלט, נאר איך דארף אים טאקע יא געבן א חלק פון די בהמה. ממילא די שאלה איז, מאי, וואס איז יעצט די הלכה? הייסט עס אז ער האט א שייכות אין דעם, אדער זאג איך ניין, ס'איז נאר מיין טעקס וואס איך מוז צאלן, אבער מער ווי דאס איז עס נישט. אמר להו האט ער טאקע געפסקנט אז וואס פטורה ניין, דאס הייסט טאקע אז די גוי האט א שייכות אין דעם, די גוי האט א שותפות אין דעם, היות כ'מוז דאך געבן א חלק פון די בהמה צום גוי, אויב אזוי קוק איך אן ער האט אויך א שייכות אין דעם, איז עס שוין מער נישט כי לי כל בכור בישראל, אויב אזוי ביסטו פטור פון בכורה. פרעגט די גמרא, והתניא, אונז האבן דאך געלערנט התוספתא חייבת, וואס זאגט פונקט פארקערט, אז ביסט נאך אלץ חייב. זאגט די גמרא, ניין, התם דמצי מסלקא ליה, דארטן רעדט זיך אז דו קענסט אים פארשיקן מיט געלט. אזוי האבן מיר יעצט געשמועסט, לפי דעם מאן דאמר האלט ער, אז די מינוט וואס דו קענסט אים פארשיקן מיט געלט, איז פשט איז, האט נישט קיין שייכות אין די בהמה, ער איז נישט קיין שותף מיט די בהמה, אז דו קענסט אים פארשיקן מיט געלט, געב אים די געלט, זאל ער זיך גיין לחיים ולשלום, און דו דארפסט מאכן, דו ביסט חייב בבכורה. און ממילא פון דעם רעדט די תוספתא און ממילא זאגט די תוספתא חייבת. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס האבן אנדערש געלערנט, אמר רבא זאגט רבא בהמת אהנונה פטורה מן הבכורה, א בהמה איז פטור פון בכורה, ואף על גב דמצי מסלק ליה, אפילו דו קענסט אים פארשיקן מיט געלט, האט ער געהאלטן ניין, אז למעשה הייסט דאס אז יענער האט א בעלות אין מיין בהמה, אפילו ס'איז נאר געלט, אבער למעשה מוז איך אים געבן עפעס, קומט אויס אז ער האט א שייכות דא, און ממילא בין איך פטור. עיסה אהנונה, אבער טאמער ס'איז א טייג וואס איך דארף אפגעבן מיין טעקס, דעמאלס חייבת בחלה דארף איך יא געבן חלה ואף על גב דלא מצי מסלק ליה. אפילו איך קען אים נישט פארשיקן, אפילו איך מוז געבן א חלק פון מיין חלה, און די גוי געב איך ממש א שטיקל חלה, נאך אלץ בין איך חייב צו געבן חלה. פארוואס? איי שטייט דאך אין די תורה עריסותיכם, נאר דיין טייג, דא מוז איך דאך יא געבן א שטיקל פון דעם טייג צום גוי, איז מהיכא תיתי, פון דעם טייג דארף איך יא געבן חלה אפילו איך געב צום גוי, און אפילו איך געב א שטיקל טייג צום גוי, פארוואס דארף איך ווייטער געבן חלה? זאגט די גמרא מאי טעמא, ווייל בהמה אית לה קלא, א מענטש ווייסט, יעדער איינער ווייסט אז ביי די בהמה איז דא א טעקס אויף דעם, און ממילא וועט יעדער פארשטיין פארוואס מאכסטו נישט קיין בכורה, פארוואס ביסט מאכסטו נישט די מצוה וואס דו דארפסט טון, ווייל יעדער איינער ווייסט ס'איז דא א קול, ס'איז דא טעקס אויף דעם, היות ס'איז דא טעקס אויף דעם, ווייסט דאך יעדער איינער פשט ס'איז דא א שותף דא, אז ס'איז דא א שותף דא, אויב אזוי ביסטו פטור פון בכורה. מה שאין כן עיסה, לית לה קלא, ס'איז נישט דא א קול אויף דעם, מענטשן פארשטייען דאס נישט, מענטשן ווייסן דאס נישט, און ממילא הגם מעיקר הדין ביסטו בעצם פטור צו געבן חלה, ווייל אין דעם טייג איז דאך דא א גוי'שע שותף, און אין פסוק שטייט עריסותיכם דווקא דיינס, אבער היות ס'איז נישט דא קיין קול אויף דעם, עט אויסקומען א תקלה דערפון, און ממילא ביי טייג איז אייביג דא א חיוב צו געבן חלה. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, נכרי שנכנס לחצרו של ישראל, א גוי קומט אריין אינמיטן פסח, קומט ער מאכט א וויזיט ביים איד, ובצקו בידו, און ער האלט א טייג, ער האט א שיסל און זיין טייג ליגט אינעווייניג, איז די שאלה איז יעצט, מוז איך אים ארויסווארפן, אדער ניין, ס'האט גארנישט מיט מיך, איז די הלכה איז אין זקוק לבאר, איך דארף עס נישט מבאר זיין, ס'שטערט מיר נישט, זאל ער אריינקומען, זאל ער כאפן א שמועס, זאל ער טון וואס ער וויל, ס'איז זיין טייג, ס'האט גארנישט מיט מיר. וואס איז נאך נאך א פאל? הפקדו אצלו, וואס איז טאמער די גוי בעט דעם איד, דו האלט אויף דעם טייג פאר מיך, איך וויל דו זאלסט נעמען אחריות אויף דעם טייג, לייג עס אוועק ביי דיך. איז די הלכה איז קלאר, זקוק לבער, שטייט דא אין די רישא, דארף איך עס מבער זיין, ווייל איך קען עס נישט האבן ביי מיך אין שטוב, אזוי האט מען שוין פריער געזען, לא ימצא, אז ער בעט דיך צו נעמען אחריות, אוודאי זקוק לבער. יעצט וואס די סיפא איז, יחד לו בית, אויב זאגט זאגט ער פארן גוי, קוק אהער, אז דו ווילסט קענסטו נעמען דא א שטיקל איך בארג דיך אביסל פון מיין הויז, איך פארדינג דיך אביסל פון מיין הויז, איז דעמאלס וואס איז די הלכה? קען די איד דאס טון צום גוי און זאגט, דו לייג עס דא אראפ, דו קענסט דינגען דא, קענסט קענסט בארגן דא, אבער דא איך קען עס נישט נעמען, אז דו ווילסט קענסט פשוט אריינלייגן. איז די הלכה איז, אין זקוק לבער, קען ער טאקע טון אזא זאך און אין זקוק לבער, מען דארף עס נישט פארברענען. ענדיגט צו די ברייתא שנאמר לא ימצא, ווייל אין די תורה שטייט שלא ימצא. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי קאמר, אויף וועלכע פאל גייט דאס וואס די ברייתא ענדיגט שנאמר לא ימצא? גייט עס אויפן רישא, אויפן פאל וואס די גוי בעט מיך איך זאל נעמען אחריות אויף דעם, אדער גייט עס אויפן צווייטן פאל, אז דער גוי זאגט ווילסט האבן א שטיקל פון מיין הויז, נו, נעם א שטיקל, דו לייג עס אוועק דארטן. סאו גייט עס אויפן רישא וואס ער זאגט איך זאל נעמען אחריות, אדער גייט עס אויפן סיפא וואס דעם וואס וויל בארגן, וואס ער וויל דינגען א פלאץ ביי מיך אינדערהיים. אמר רב פפא, זאגט רב פפא ארישא קאי, ס'גייט טאקע אויפן רישא, דאס וואס די רישא זאגט מיר אז די גוי בעט מיך איך זאל עס נעמען באחריות, איז די הלכה ניין, וואס מען דארף עס מבער זיין, שנאמר לא ימצא, אזוי ווי ס'שטייט, מ'האט שוין פריער געלערנט דף ה' עמוד ב', לא ימצא, אז איך דארף נעמען אחריות אויף דעם, פשט איז, טאר איך עס נישט נעמען ביי מיך אין שטוב. והכי קאמר, און דאס איז פשט, הפקידא אצלו, אויב די גוי בעט עס ביי מיך אויפצוהאלטן, זקוק לבער, דארף איך עס מבער זיין שנאמר לא ימצא, ווייל אין די תורה שטייט לא ימצא, און ממילא ס'טאר נישט ווערן געטראפן ביי מיך א שטיקל חמץ וואס איך האב אחריות אויף דעם. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, לעולם אסיפא קאי, אין אמת אריין גייט עס אויפן צווייטן פאל, וואס די גוי וויל בארגן א שטיקל לאנד פון מיך, ער וויל דינגען א צימער ביי מיך, און דארטן וויל ער אראפלייגן דעם טייג, והכי קאמר, און אזוי דארף מען לערנען, איחד לו בית. אויב האט ער גענומען, האט מען האט מען אוועקגעגעבן א שטיקל פון זיין הויז, דעמאלס די הלכה איז אין זקוק לבער, דארף עס די איד נישט מבער זיין, שנאמר, לא ימצא בבתיכם, ווילאנג ס'איז מצוי ביי דיך אין הויז, והא לאו דידיה הוא, די שטיקל לאנד דא וואס ער האט אים געגעבן, די עק וואס ער האט מיר געגעבן, איז לאו דידיה הוא, דנכרי קא מעייל לביתיה דנפשיה קא מעייל, ווען דער גוי קומט אריין מיט זיין טייג, גייט דאך אריין אין זיין רשות, ממילא היות איך האב אים איבערגעגעבן מיין צימער, איך האב אים איבערגעגעבן מיין עק, פשט איז אז דאס איז זיין רשות, איז די גוי נעמען פון זיין רשות זיין טייג אריינלייגן דארטן איז נישט קיין שום פראבלעם, און במילא במילא קען איך טון אזא זאך. אויף דעם פרעגט די גמרא, למימרא, לכאורה קומט אויס פון דעם דשכירות קניא, אז וואס שכירות איז קניא, פשט איז ווען דער גוי קומט נעמען ביי מיך מיין חלק פון מיין הויז, פשט איז האט ער קונה געווען די ערד דא, און ממילא קען ער קומען דא, אין די תורה שטייט דווקא לא ימצא בבתיכם, ביי דיך אין שטוב, ס'איז מצוי פאר מיך, די עק האב איך יעצט געגעבן פאר'ן גוי, פשט איז ס'איז זיינס, און ממילא זאג איך שכירות איז קניא, קען דער גוי קומען נעמען זיין חמץ און אריינלייגן ביי זיך אין שטוב. פרעגט די גמרא, איז דאס דען אזוי? איז דען די שכירות טאקע קונה? פשט איז ווערט דער ווינקל, ווערט דער צימער יעצט דעם גוי'ס? והתנן אונז האבן געלערנט, אף במקום שאמרו להשכיר, אפילו אויף די פלעצער וואס מ'האט געזאגט מ'מעג פארדינגען צו א גוי, האט מען געזאגט אבער לא לבית דירה, איך מעג עס אים פארדינגען פאר אוצר, ער קען עס נוצן פאר סטארעדזש, אבער לא לבית דירה, איך קען נישט גיין פארדינגען א דירה צו א גוי אז ער זאל וואוינען דארטן, אמרו האט מען מסביר געווען פארוואס, מפני שמכניסין לתוכה עבודה זרה, ווייל דער גוי איז מסוגל, ער גייט אריינברענגען זיין עבודה זרה דארטן, און ממילא קומט דאך אויס, דער גוי ברענגט אריין עבודה זרה אין מיין שטוב, און ממילא דאס קען איך נישט טון. ממילא פרעגט די גמרא, ואי סלקא דעתך דשכירות קניא, אויב זאגסטו אז ס'איז אמת, אזוי ווי אונז האבן דא געזען לגבי די חמץ, אז שכירות איז קניא, אויב אזוי כי קא מעייל לביתיה דנפשיה קא מעייל, קומט דאך אויס, דער גוי, ווען ער ברענגט זיין זיין עבודה זרה, ברענגט עס נישט אריין צו זיך אין שטוב, ברענגט עס נישט אריין צו מיך אין שטוב און איך האב א פראבלעם דערמיט, איך האב אים דאך פארדינגען די הויז, אויב אזוי וואס ער טוט דארטן, אז ער ברענגט אריין זיין עבודה זרה, ברענגט ער אריין די עבודה זרה פון זיך אריין אין זיין הויז, ווייל שכירות איז קניא, אזוי ווי דו זעסט דא לגבי חמץ, און ממילא פרעגט די גמרא לכאורה פארוואס לגבי עבודה זרה, פארוואס לגבי פארדינגען מיין הויז אז יענער זאל וואוינען דארטן זאג איך מ'טאר נישט טון אזא זאך, ווייל איך האב מורא ער וועט אריינברענגען זיין עבודה זרה, פשט איז ברענגט עבודה זרה צו מיין שטוב אהיים, מה שאין כן ביי חמץ זאגסטו יא, נישט קיין שום פראבלעם, איך קען עס אים פארדינגען, ער קען ברענגען זיין חמץ, ער קען אראפלייגן דארטן וואס ער וויל, ווייל דער צימער וואס ער האט דאס איז זיינס, איך האב עס אים פארדינגען, פשט ס'האט גארנישט מיט מיך. האט עס יא מיט דיך, אדער האט עס נישט מיט דיך? אויב זעה איך לגבי חמץ האט מיט דיך, אויב אזוי. לגבי, אויב איך זאג לגבי עבודה זרה אז די צימער האט מיט דיך, האב איך די זעלבע פראבלעם לגבי חמץ, און פארקערט, אויב לגבי חמץ זע איך אז די צימער האט גארנישט מיט מיך, אויב אזוי לגבי שכירות האט עס אויך גארנישט מיט מיך. זאגט די גמרא ניין, שאני הכא דאפקיה רחמנא בלשון לא ימצא, אין אמת'ן אריין ביסטו גערעכט, ווען איך פארדינג אים די הויז, ווערט עס נישט זיינס, נאר די הויז בלייבט טאקע ווייטער מיינס, און דאס איז די סיבה פארוואס איך קען נישט איך קען נישט גיין פארדינגען מיין הויז צו א גוי, ווייל למעשה די הויז בלייבט מיינס, אז ער גייט נעמען עבודה זרה, פשט איז ברענגט ער זיין עבודה זרה אריין צו מיך אין שטוב. איי אויב אזוי דא לגבי חמץ, פארוואס לאז איך אריינלייגן דעם גוי זיין חמץ, שאני הכא דאפקיה רחמנא בלשון לא ימצא, מי שמצוי בידך יצא זה שאינו מצוי בידך, דא לגבי חמץ האסט נישט מיט פארדינגען, ס'האט נישט וועם די קרקע באלאנגט צו, אוודאי די קרקע באלאנגט צום איד, נאר די פראבלעם וואס די תורה האט מיר נאר געזאגט דא לגבי חמץ איז, לא ימצא, ס'טאר נישט זיין מצוי פאר דיך, ס'טאר נישט זיין עקסעסיבל פאר דיך, דא היות דו האסט זיך פארדינגען דעם צימער, ווערט דער חמץ מער נישט עקסעסיבל צו דיך, ווייל דו האסט נישט קיין שום רעכט אריינצוגיין אין יענעם צימער, הגם די צימער באלאנגט צו דיך, הגם די ערד לאנגט צו דיך, דו האסט עס קיינמאל נישט געגעבן פאר יענעם, און די גוי האט עס נישט קונה געווען, אבער דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די איינציגסטע זאך וואס די תורה זאגט איז לא ימצא, ס'טאר נישט זיין עקסעסיבל ביי דיך. און ממילא, היות דו האסט זיך דא פארדינגען דיין צימער, איז עס טאקע נישט עקסעסיבל פאר דיך, אויב אזוי קען דער גוי קומען, נעמען זיין חמץ, אראפלייגן דא אין די עק. אבער טאקע לגבי עבודה זרה, היות די קרקע טאקע בלייבט פאר דיך, און די תורה זאגט דו קענסט נישט אריינברענגען אריין צו דיך אין דיין שטוב קענסטו נישט אריינברענגען די עבודה זרה, נישט קיין חילוק צו דו האסט יא עקסעס צו נישט, אין דיין קרקע קען עס נישט אריינקומען, און ממילא וועגן דעם זאג איך אז א דירה מעג איך נישט פארדינגען צום גוי. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, המוציא חמץ בביתו ביום טוב, א מענטש טרעפט חמץ ביי זיך אין שטוב אויף יום טוב, איז וואס זאל ער טון יעצט? עס גיין עס נעמען פשוט און פארברענען אויף יום טוב, טאר איך נישט, ווייל די חמץ איז מוקצה, מילא וואס זאל איך טון? כופה עליו את הכלי, ער ברענגט א כלי און ער דעקט עס צו. אמר רבא זאגט רבא, אם של הקדש הוא, אבער טאמער ס'איז פון הקדש אינו צריך, דארף עס נישט טון, דארף עס נישט צודעקן, מאי טעמא, וואס איז די סיבה, ווייל מיבדל בדיל מיניה, א מענטש איז צוגעוואוינט פון א גאנץ יאר א זאך וואס באלאנגט צו הקדש, ער גייט עס נישט אנרירן, ער ווייסט דא מעילה, ער ווייסט ער איז זיך צוגעוואוינט נישט צו עסן דערפון, ממילא אפילו האסט געטראפן אביסל חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, און ממילא דארפסטו גארנישט טון דערמיט. זאגט די גמרא א ענליכע זאך, ואמר רב יהודה אמר רב, חמצו של נכרי, טאמער איך האב א חמץ פון א נכרי ווייטער וואס איך האב נישט מקבל געווען אחריות אויף דעם, עושה לו מחיצה עשרה טפחים דארף ער מאכן א מחיצה עשרה ארום דעם משום היכר אלס היכר, אבער ואם של הקדש הוא אינו צריך, דארף ער נישט, מאי טעמא, מיבדל בדיל איניש מיניה, ווייל א מענטש איז בדיל מיניה, א מענטש איז אפגעזונדערט פון דעם, ער ווייסט איך האב נישט קיין שייכות מיט דעם, א גאנץ יאר גייט עס נישט עסן, ממילא האב איך נישט מורא עס וועט אויסקומען א מכשול. יעצט פארוואס ביי זיין אייגענע חמץ איז כופה עליו כלי, און טאמער ס'איז די גוי'ס דעמאלס זאג איך פשוט איך דארף מאכן א מחיצה ארום דעם, איז די תירוץ פשוט, די תירוץ איז פשוט, אז לגבי די חמץ וואס איך האב געטראפן פון מיך איז כופה עליו כלי, ווייל מ'רעדט דא אינמיטן יום טוב, ווי לאנג איז יום טוב? איין טאג, חוץ לארץ צוויי טעג, און ממילא וויבאלד ס'איז נאר שארט טערם, נעם איך עס חול המועד און איך גיי עס גלייך פארברענען, מה שאין כן די חמץ דא פונעם גוי גייט ליגן ביי מיך גאנץ יום טוב, און ממילא אלס היכר זאגט רב יהודה אמר רב, מוזטו מאכן א מחיצת עשרה ארום דעם כדי צו געדענקן אז דאס איז חמץ וואס באלאנגט צו יענעם און איך האב נישט קיין שום רשות נישט אויף דעם. זאגט די גמרא ווייטער ואמר רב יהודה אמר רב, המפרש והיוצא בשיירה, איינער וואס פארט אוועק, פארט אוועק איבער די ים, איז קודם שלושים יום, טאמער גייט ער אוועק דרייסיג טעג פאר יום טוב, ס'הייסט מער ווי דרייסיג טעג פון פאר יום טוב, איז די הלכה איז אין זקוק לבער דארף נישט מאכן קיין ביעור חמץ, היות ער איז נישט דארטן, ער גייט אוועק, איז נאך נישט דא די חיוב צו מאכן בדיקת חמץ, און ממילא אין זקוק לבער. איז דער ר"ן שמועסט שוין אויס, אוודאי אין זקוק לבער, אבער ביטול מוז ער נאך אלץ מאכן, אבער מבער זיין, מאכן בדיקת חמץ דאס דארפסטו נישט מאכן. תוך שלושים יום, אבער אויב פארסטו אוועק תוך שלושים יום, זקוק לבער, דעמאלס דארף איך יא מאכן ביעור חמץ. אמר אביי, זאגט אביי, הא דאמרת תוך שלושים יום, דאס וואס דו האסט מיר געזאגט אז תוך שלושים יום איז זקוק לבער, לא אמרן אלא שדעתו לחזור, דאס זאג איך נאר אז דעתו לחזור, ס'הייסט ער שטייט אין די דרייסיג טעג, און ער פלאנט נאך צוריק קומען אויף יום טוב, דעמאלס זאג איך דיר עס איז שוין אין דרייסיג טעג, יעצט הייבט זיך שוין די מצוה, דו מוזט מאכן ביעור חמץ. אבל אין דעתו לחזור, אבער טאמער דו פלאנסט נישט צוריק צו קומען, נאר דו ווייסט קלאר דו פארסט אוועק אין דרייסיג טעג אבער דו ווייסט דו גייסט נישט דא זיין יום טוב, אין זקוק לבער, זאגט אביי, פעלט נישט אויס זאלסט מאכן ביעור חמץ, היות דו ווייסט דאך קלאר דו גייסט נישט דא זיין, דארפסט נישט מאכן קיין ביעור חמץ. און נאך מער לייגט צו אביי, הייסט דאס וואס דו האסט געזאגט אז טאמער ס'איז פאר דרייסיג טעג, דעמאלטס דארפסטו גארנישט טון, דאס בין איך מסכים מיט דיך אינגאנצן, דאס הייסט א מענטש וואס פארט אוועק פאר דרייסיג טעג, יעצט איז נאכנישט דא די חיוב, יעצט האט נאכנישט אנגעהויבן די מצוה פון בדיקת חמץ מילא דארפסטו גארנישט טון, און דאס גייט מיר נישט אן צו דו גייסט יא דא זיין, גייסט נישט דא זיין, פאר די מינוט יעצט נישט דא קיין חיוב. מה שאין כן טאמער ס'איז אין דרייסיג טעג וואס דו פארסט אוועק, זאגט אביי, אז דו גייסט דא זיין, מוזטו מאכן ביעור חמץ, אבער טאמער דו ווייסט קלאר דו גייסט נישט דא זיין, איז נישט דא קיין מצוה פון ביעור חמץ. אמר ליה רבא, טענה'ט רבא צו אים, ואי דעתו לחזור, אויב זאגסטו מיר אז וואס? אז דעתו לחזור, דעמאלס מוז איך יא מאכן בדיקת חמץ, אבער טאמער פאר איך פאר דרייסיג טעג, דעמאלס דארף איך קיינמאל נישט מאכן קיין בדיקת חמץ, אויף דעם פרעגט ער, איך פארשטיי נישט, אויב ווייסט ער קלאר ער גייט דא זיין צוריק, אויב אזוי אפילו מראש השנה נמי, אפילו א מענטש פארט אוועק ראש השנה, א האלבע יאר פאר פסח, אדער ראשונים זאגן אפילו מוצאי פסח פארסטו אוועק, טאמער ווייסט ער אז דו גייסט זיין אינדערהיים פאר פסח, זאגט רבא אוודאי דארף מען יא מאכן ביעור חמץ, און ממילא זאגט רבא אלא אמר רבא ניין, הא דאמרת קודם שלושים יום, דאס וואס אונז האבן געזאגט אז קודם שלושים יום אין זקוק לבער דארף איך נישט מאכן קיין ביעור חמץ, לא אמרן אלא שאין דעתו לחזור, דאס איז דווקא טאמער דו ווייסט קלאר דו קומסט נישט צוריק, און ממילא וויבאלד אין פאר דרייסיג טעג הייבט זיך נאכנישט אן די מצוה פון ביעור חמץ, אויב אזוי דו ווייסט קלאר קומסט נישט צוריק, דארפסט נישט מאכן קיין ביעור חמץ, אבל דעתו לחזור, אבער טאמער האסטו א קלער, דו ווייסט דו גייסט יא צוריק קומען, אפילו מראש השנה זקוק לבער, אפילו פון ראש השנה, אז דו ווייסט קלאר דו גייסט דא זיין יום טוב, אוודאי דארפסטו יא מאכן ביעור חמץ, און דאס אוודאי זאגט רבא, אז טאמער שטייט בתוך שלושים, דעמאלטס גייט נישט אן, דו גייסט יא דא זיין גייסט נישט דא זיין, זאגט רבא הייבט זיך שוין אן די חיוב פון בדיקת חמץ, און ממילא דארפסטו מאכן ביעור חמץ, אפילו דו ווייסט דו גייסט נישט דא זיין. ואזדא רבא לטעמיה, רבא גייט טאקע לפי זיין טעם, דאמר רבא, העושה ביתו אוצר קודם שלושים יום, איינער וואס האט א הויז, און ער ווייסט דא חמץ וואס ליגט ארום דארטן אויפן ערד, נאר וואס, ער מאכט א אוצר פון זיין פלאץ, ער מאכט אז זיין פלאץ א סטארעדזש פלאץ, פשט איז ער פילט אן די גאנצע הויז, און די גאנצע חמץ וואס ליגט אונטן ווערט צוגעדעקט, קוק איך עס אן אזוי ווי עס איז נפלה עליו מפולת, פשט איז מען קען נישט צוקומען דערצו. איז זאגט רבא אז וואס, קודם שלושים יום, טאמער טוסטו דאס קודם שלושים יום, אין זקוק לבער, דארפסט נישט מאכן קיין ביעור חמץ, אבער תוך שלושים יום, אויב מאכסטו עס אין דרייסיג טעג, זקוק לבער, דארפסטו עס מאכן ביעור חמץ. וקודם שלושים יום נמי לא אמרן אלא שאין דעתו לפנותו. דו ווייסט קלאר דו גייסט נישט אוועק נעמען, דו ווייסט קלאר גייסט לאזן די גאנצע פייל דארטן, דעמאלס זאג איך, וויבאלד ס'איז געווען קודם שלושים, ס'איז נאכנישט אנגעקומען קיין חיוב, זאג איך ווייסט וואס קענסט עס לאזן. אבל דעתו לפנותו, אבער אויב ווייסטו דו גייסט אוועק נעמען, און די זעלבע זאך דו ווייסט קלאר דו גייסט צוריק קומען, אפילו קודם שלושים יום נמי זקוק לבער, אפילו קודם לשלושים יום דארף איך אויך מאכן ביעור חמץ. איז זעה איך פון דא אז בעצם סיי לפי אביי סיי לפי רבא די דרייסיג טעג פון פאר יום טוב האט עפעס אן עפעקט, נאר לפי רבא אזוי לפי אביי אזוי, אויף דעם גייט די גמרא יעצט פרעגן, הני שלושים יום מאי עבידתייהו, ווי נעמט זיך די גאנצע זאך דרייסיג טעג פון ווי קומט דאס און דאס וועלן מיר לערנען אויפן קומענדיגן עמוד.